Hi everyone. I finally got in Japan. Um, I just checked in Airbnb and the room is quite small, actually very small, but in Japan this is a standard for one or two people. Uh, so it took really long. I left my house this morning around 8 o'clock, and now in Japan time 11 p.m. So I'm really tired, but I'm really hungry. But I don't feel like eating out in this midnight, so I might as well eat this stuff. Instant udon. I know it's really bad to eat this kind of stuff in the middle of the night, but I can't help. So I will prepare. I'm preparing now, and I wanna drink some beer as well. Maybe this one, Ebis. Yeah. Kanpai. Hey Siri、 タイマーを4分にセットして。I have to get up early tomorrow morning, about 7 maybe. So I'm gonna eat this and drink some beer and go to bed. Maybe have a shower and go to bed. Oh, Japan, maybe
The last time I came to Japan was 6 months ago. So I pretty often come to Japan. I'm so excited to have nice food here. Yeah, where this Airbnb is located is pretty city center, so I could find a lot of nice restaurants around here. So I'm really happy. It's ready to eat. This is called Donbei. Donbei is really traditional, very old udon, instant udon. But Japanese people love it, so almost all stores have this Donbei. This is shichimu, a little bit spicy, but smells nice. Itadakimasu.懐かしい。This is fried tofu. Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser-focused on competing with them. We always have the ideas, we're always first, so. ブルームバーグ通信はディープシークの関係者がアメリカオープン AI からデータを不正に入手した可能性があると報じました。
オープン AI と提携するマイクロソフトが調査に着手したということです。専門家は DeepSeek に限らず生成 AI を利用する際には入力する文言に注意してほしいと指摘します。データがですね、あちら側のサーバーに行きますので、例えば機密情報を出さないとか、プライバシーの情報を出さないとか、こういったことは、注意が必要です。ここで速報です。埼玉県八潮市の道路陥没事故で損傷した下水道管とは別のルートを使ってつい先ほどから水の緊急放流が始まったということです。埼玉県春日部市には浜村ディレクターがいます。浜村さん。はい、現場からおよそ16キロほど離れた場所にある春日部中継ポンプ場にいます。下水道のお湯の緊急放流5分ほど前から始まりました。水が今多く流れていまして、下水の匂いが少しします。今回の陥没を受けて、普段とは別のルートを使って、その近くにある川に汚水を放流するんですが、陥没場の放流は当面の間を予定していて、それが数時間なのか、数日なのか、詳細は分かっていません。人命救助や破損した水道管の応急復旧の状況を見て判断することとしています。以上、中継でお伝えしました。さあ続いては命を守るためにどうすればいいか一緒に考えていきたい問題です。厚生労働省は、去年自殺した人が全国で2万268人で統計開始以降過去2番目に少なくなったと発表しました。しかし小中高生の自殺者数は527人と Oh no, the news said, people who committed suicide last year in Japan was, 22,000 people killed themselves last year. And in the number, 587 people were like students, like under 18. That's really sad. That's really bad. Yeah, that's why I decided to move to overseas. But Australia is also high suicide rate as well. But not like Japan. ちょっとこちらをご覧ください。このサイトでは匿名の自分のアバターが隠れ家に入ると辛い気持ちなどを書いた紙を食べて Sorry, today I'm really tired, so my video is messy. Just eating instant noodle, instant udon, and watching news. Sorry guys, but I'll try hard from tomorrow. Okay, good night. Bye bye.